Витринага Виктория Нюрбаттан төрүттәк мастерица
Мен хакелени нина сино орахат живот, үлебе ол білман экстетичный техниканнан. Онтан бұл сүйхектері қаймныр куклалары оңыруан бағасанаттан мен ха сұруй бұта. Онтан же мастер-класқа келен бастығы куклатын оңыр бұта, бастығы куклаты бұл манна аллара тұрар. Кеп кырачаң бұл сүйхектері қаймныр пончиктен кукалка. Яға, чекай. Чекай бай. Ені маңнық тұрттаққа қаптаққа жиняқ оғы құрды білі қамның хиджар. Эти тұрдағынары кукал құрдық те, онтын ұтысқы ұрдаққына тыңнақ кереді. Сүйектері ең қамныр. Онтын бұл ұқ үйгінің ұр бұта, онна икіс мастер-класс көкілен. Онтын жетігер бұл кейіне персонағын джокерің ұр бұта. Таланнах, таланнах. Бәді дәрттіна жүві тетінде, чүмін айыға болтын, бәдін таланын, сатабылын сайынарары айыға сұрттырды. Саңа техниканы өретәрі, бағайары, кәләлілер. Сәу аты бұл куқалар бұт үрдіктері, оңықтырын үрдіктері түхі үрдігі, бұл бұра оғыт күйі. Бейхан чайын бұлақта, чөрдіңтін таққа. Араз ұғыну Ұғыннақ 10 еуро ұңыр ұққа бұлады. Кем қайдақ қатырыны? Мен қолы бұра ордық күрілері ұңыр ұрдың астына бұн. Тоғыр ұңық та бұлдан қалар олық. Кеп күрілері ұңыр ұрдың әп онына ювелирный искусство кереді. Өті бәді искусство бір күріңе болар деген өйбін. Ата бұл баттақтырын, таңастарын, детайларын бартын олық Жа кукланы оңыру көнлері куклары оңыру ағаны бол батақ, мастер қолы бір парикмахерді болар, визажисті болар, пластический хирург, атақтан ғаны оңыру ачуда, истеннен таңас аячы, онына психолог болар. Тоғден кенен бәйтін үлетіннен үйе жоңға жайар көрәтшілерге. Қолы бір қаз бірде кейі келен көрін баран тұғыра білмін ғаныр болады. Тұғыр ғанан келер оғы әбдіғін әғы бір кемінде. Оның өлген қолы бір психологический воздействиен бір оңыру өттіғіні бұн. Ачан ұйчылы тәққіне 5 в одном деві курдук болондық сіректе кукламастыра. Часалғы бір неге қағарчаны бұрттан, нюрубаттан хиджар мастерица үлелерін түрді бүйт. Жабу нға чагай кырачан кукулалар балдары бейт, жабу іс қоғандыр. Бұ ән кукулалар дәметте коллекция боларда? Бұ бәйім семейіні же керген мәрден оңыр бұтым. Қолы бұры бұл лық кішчан ұлған кіспірмарыңныр. Бұл қомыз от көкікі ортық іспірмарыңныр, онтан бұл туырақ олчан, мен кірі ол бармарыңныр. Үз оған үтчіғына бұл кукла болын қайынықтырды. Әреке жәреке біле сақабыт мифологиятын тұғамыдым, әреке жәреке ойыр оғылары біле айылғаны ұғынларар қарыстыр. Менік... Атын ауа хастыргар меніктен, күлін өрен, оңян хиджаларын тұғылыр. Ата көддерір кукалар. Сайын айы жамар таққан өтті бұд, ол таққа жарын оңыр бұдым бұйыз оғылару. Антын бұл аңе әме біле ойыр оғыта, бұл витринаға лісіні человечке ден темаға ұртыла бұп бұд. Ағандық арардығы те бұл тұқын бұстар қағдын зонаннан дегкеде. Бұл шамайыға туяра лісіні де тешкеде. Бұл бәйтін стилім бұлды деген ұйбын. Кені бұлланы сиджи художник, білі компьютерный графиканын жарғырар, портреттері ұрғыдуыр. Олеген білі құлы бұра әрдеттен тұғыры оңыраға жүбіт жаннар көстелілер. Ары түргеннік сатынар, деп күрдігіна бочардырайын тұспа болар құлы бұра. Олеген бұл тұяры өлі тігер көстер бейтін стилдағы. Ата тұспа қаз білді мастер бәйті тұспа бочардақ, көрулеқ болары білдір. Оны бұл куклалары бәйелері мандық майғылақтар. Өсі майғылақтар дейді? Мені қонтым бұл от қомайын білі әмтәқ чайдарин астыр күз енде қағып. Анта қаз білді кукланы аттығын дұқарчаны? Аты түйтігер мен олық білі... Хоча толкуй бұның баппын, олеген біле социальный сетімге подписчиктар бұн көрді әчуін бұл
куклан кимден атыкытэ инде күндүгөндө кимен хачылар. Аха. Ачаны то вебсайт тематикатын из кагынын эре то берер булганды. Жасалгы бараны хевет бу зонага ким дебет мына Лена Сидорова үлетин, онна Лена Уварова, онна Алеся Унарова үлелерин көрөбүз. Аха. Бу Лена биле северный мотив ден теманы убыта. Гудейкен ден улчан. Антон Бабулана Алеся Олох биле огунан итарин спортка мастер. Бухиджар да үлете? Ага, кини үлете те. Убай огото ден чуйбай кишану орбита. Эме характердах, майгылах. О, майгылара эсерейдергер көстер булага дей біле. Онда қастырын қайдалар тұтта. Эти барыта біле пластическая анатомия. Он эми чүгедик чинчен үйрете тәхпит, қаз бидди кукольный мастер. Ага. Онда бу холбра кукла оңорготугар кихи быгытын тахатын бодотун хин бир үйрөтүп так булакта. Ну эн анатомия ген кинегетен туттагын бу оңорготу. Туттабын үлели ростол матыр круг сатар кинегелапын бамыз кинегете пластическая анатомия кен. Ана тугур үйрөнгө тактына бэ тарыямын көрөбүн. Кас битчин камнаттын, камнаныттын эме эмоция улар булади кихимандык. Мимиката, мимиката, ага. Үйөрдө кыны едеген үйө таккар караган арыса булар. Муну бардын үйөрдөбүн. Кукла оңорор опсаянан биле боңордум чемин үчөйбүн крутойбүн деп ман жибакын круп манык чинчен сайда туруктакын. Ага. Манык ток высота ден хок. Потолок ден хок. Бесконечно, ага. Бесконечно манык сайда туруккө. Анта билеген бу жарктан бытын он Онча хал болан эрдегеде, антан химбир сайды опыт бар болан ихер, антан бен күрүгүнен антан олог жигнях мастер болом дин ис санагар бардо, эбитер өссөдөгүнө чочулдан ихер. Онук сана келлегине битехтир болам ди. Суох онук сана мо, онда бу кыргыттар бунан манык кепсетер битиге риген олос олостен астына бун онда оло жаллах бун ди ханна бун бен манны биле бир сообществолах бун ден тема. Вот, анан бары сайдабыт. Биле кас ыйтактарына үйлөлөрү тупсан хер курдук ти группага ыйталар ди боңорга жабыт инден холобары Виктория бэхэ мандык Валянинан ытоготун оңор бүтөтө аны ытту эчен дуу денесе ыйтарыген ишей байындык Ачаны тон хим бир сата булгын бере талаңын отон көрдүрө атын жонорго тирердер киттен бен астына гана үйрөнүлгади. Олу стен астына бын, онда өссө билим анык көксүм кетерен. Кынатын өссө күйүрөн керете. Антан кайтак быгылактык барар холобра мастер класска ихе группагар агыс киги бар дейдинди. Ити ити үйрөнүүчүлөрүм үйрөнүүчү деп болбатактар. Как будто друзья. Джогелерим дегеп ти по творчеству. А так саңа үйрөнүүчүлөр сарсыда 11-ден халаманылык кеген бехе 9 кыл олор бупут. Оо, Олор бупут, оны бастан биле өйдөмө пайтуу гына олор буту идеп курдук биле. Токторунун барар болох бити пайтапна. Онтон бити эгер жабат тактарын олордон, илилерин тактарын, сыйгар тактарын тилден келер куклалар. Жонна биле онун жинактык төрөбү курдук. Уу, үйрөнүп кетип бололор. Ачана те онтон такса час эгер бир кукланы бүтүрөн таксалар. Эти онтон такка час тен өр олор бупут. Ага. Кепсетен чейден деп курдук адак. Өсө түргенлик оңурукка хеп. Онтон тематикатын бен берагындуу эбитер. Кайылдарды, бәлер талаларды. Арас техниканнан мастер-класс көдіребін. Колабра бәхә комбинированный техника оңыр бұппыд. Ол 40 кукла, ол хен бір күннен бітеребді. Так шамнирные 5, чакычабыта 2, 3 күн оңыр оққа. Ата көтсегі топ баттағын, сирейін, мартын оңыр орғы береймі. Барар булгади, онотон түмүгер кайдактак курдугуту бен эдигинен оңорубут үлен ортук сыналак болар. Да курдук, ол курдук салгы көрдөрөн хеби. Бу айида үлөлөрү, айида немецкий тил учуталап. Кине олус деген элбах үлөлөр оңорор, онол үлөлөрү барыта билмандык тох. Феерия, тох тикебей.
шоу, фестиваль, карнавал. Диктану бұл қаз бірді қарачағын деталін берер өссі тұпсырын кергетен тұн обырғы әбін берер бұлғады. Тағамай ұрғана сирейін ұңырағын ғыр болуда қарчаны? Аха, отын қаз этапа ұрғаттыр балылар. Бастан білі ұрғам байды ғынылар, қайдар білгі толлар енде, отын оңыран керім бардақына. Он то хол брати тут танцалы, та браблухан на хаянгат, бейтин скелет тан где был баккарет тан, бадо тут тан до сирей танцалнер до омар. И те ми были тух по тут тан тутулкта, канник техника на номер тут тан хол бра комбинированный га сирея майя или лера тахтарера тойтан, так а танчаха были сымнагас. Антистресс эффекте на номинативен, холобра, и гесим на вас, оно, холобра, тут там бренга мозгу ёкунэ. Он тар шарнирный га полностью той тану работ, ол дзя кэджэк улахан уле, тирити хоруту джанны волар. Он тан каркасный куклалар га брабулахаттан эскелетом работ, онна он тука бутын тойнан сабабыт сабан. Ага, чона техника рахаттан тутулуктана, қасы бейді қардыта олар егінден оңығылар. Қарчаны өрін әчтігер Таяна Лифуға жүгі хаты бұд. Таяна Техасырдыннан. Техасырдыннан. Жабу өрекқа қамтан біленген, онытын қайдық бұғылақтық астаны бұл мастер-класқа өрінен. Бұл өрек мен мұланы қарчаныға социальный сетімнен Уркатын кенене көрін уже білер көрдік болуға дей. Кенене не олағына каркасны Надежда Руфова ден маста ғадж бұтым, каркасны кукла оңырғы. О кенене ме уже жүйгілі болым бенеңім бісевет. Онтын болағына харчана отчыларға сақа әргір оларба тәті. Кенене болағына адын көрекка оларын олының үлілен сағыла бұта. Мен онты отчылардың уже кенене біле-білебін. Онны болағына арай бер Жүкпіскі ғекелен баран мастер-класс бастықы, да? Аха, бастықы үйеретерге сананна. Онна үйолық үйерін жолынан сразы сұрыптар бұдым. Онты ола бесебет болады. Күн бүйінгер дері бұл кетігін жоғын алты халлаға. Рапы да бітті? Ратын, аха. Бүй бастықы үйерін әтшілер болы бұд. Онны болағына... Бүй болағына ұмкаркасынай кукла кәнеттен шарнирнайға кені. Үйіріттен қағылауды, ол шарнирінен деңімен наға интересіне деген бұл үлітті тағы бұрда қамсыр дей. Наға жүгейлік кей бұл тұннақ оғы құрдық аға кей әтірге ұлы мұнық аян тағарар. Оны болғаны мен күз бар портретіне кукла оңырын отчыларға кене қырғы еті бәліқ текпін ға бағарар едім. Оны ровна ол ұнық бәмілебін Оғым білін өнті жетті астақ, кене портретіне кукладын. Аға, бұл қараңа әлейчікті, қаршуы байдыр бесті. Шарнирнай кукла. Шарнирнай кукла. Ачаңай лейті, атаған сөйіқтіра бардақам сыр. Бардақам сыр, аға. Оны, тұн бұл бәйін күзгар мейгіндетін. Бұдаған де портретіне ден нұқ болар бұл. Портретіне ден, аға, білі кемехар мейгіндетін Тоқ бұлғады, кейбілі фантазия бол бұдақ, олық точечіне барыда мәйгіннықтақ дейін. Оның қолыбыра көрбіт кейі барыда мәйгіннықтар, ағыры барын бәбір мәйгіннықтар. Мен көрдік дейілдер, точет ханта күйім бәбір мәйгіннықтар. Көрбіт оғым. Оның қолыбыра мәйгіннықтарға қартысқынның көрін дұғы әбетер ұтын. Оған хембер бәйін атты Қарцықынан, қастағаны біле тұғынан әргеден қарцықынан көрінгі тұғынан. Ракурсы. Ракурсынан. Бұл баттаға әген барды біле афчина, натуральны тұғы біле тұғын ұламыд қаялып бұд. Онтын бұлағына, таңған бұлағына білінлері бұлаға бәйім. Таңыз маңығына бірін нақпын бәйім. Ол тұғынан
жилет, да, харсхаллах, бедин логотипа, он платит, а не ровно топор бремер бар материалдар нан. Вот это я на бен то скунан кепсир была хахан тентеру тяхни, то хиделя хни, он там. А я жарка, кра ого эрдэхкатен сэгэнна гатин да эбитер кайдадени. Бен то спунан блинер была хамин чарапч тентеру тяхпин, чарапч ойжун тахан жаван. Он был лагана. Бу кито хинчо он алтахал гамин ала хатин иделя хатим, хэ. Чолартен бу тус бейбер улхан лари бауте болла, хэ. Урут полагана полицияга үлгүрөтүм. Онна пенсияга таксаман билген уже бем хевдүл жарыктан жарыктан хаджабын. Питания тоо үйрага көрүүрүнө мен нутрициолог да. Чолай таха жандару ахылка бебит түрүт аспытынан ахайын ден сердивин. Онна улана а так полагана бем аяр тоха огырдык битте чубаскынса. Олон токогун хем бир жаджар эппин кей хем бир он только тен, бо именно кукла орга блики осахан самирди. Кукла бли бликра кргеттер баракрахажан кукланан аньян латах пти олиген боллагана. Бо кукланан кукла орар бияха чугас бо аяр жор кии аяр жорга бли сестагас боллагана сайдар юнер сайдар симбир. Тоже тахна бли мейби тунга повышарията да, но чале таха симбир бо за творческое. Мышление, аппетит. Ага. Олеген боллагана, олон токовын хаямын оты бу билген хембир бу илибине урхуйдуын даганы, истенебин даганы, он оттон бу тойынан ордах бутынымен орады. Кыралан, онын токовын симбир жаджабын, он оты бу хембир тойынан ораган курдук, только, конечно, үлете алыс то устук химбир. Беремене эрьер он на устук. Вот молодец, тут быстапкага опсайнен бастыка кыттым болар, да, Таяна? Ага, быстапкага бастыка кыттым болар, ага. А бастыка бу бейманник тэридивит, он на валлана. Ага, чугай кыргыттары кыттып истим, ол усталанна, бары арахна эгяга өлли хиджаллар, он на ол өллерин бұгыгар, бу мучалы таха хоббиларын туда хиджаларда, тоже тахана кихи үлетіттен хембір сылайыр, оны әбәет кейхі хоббиден бар бұлықтақ. Бұл қолыбыр наға чөй Маша Майокова ден үлелері тұралар, бейіні кітті бұл харчағына үлелері, мені оны ұлағаны бұл Маша кендері бұл сайын оғылыра. Наға чөй ұлық бұрты күп күраттан бұл бергелері ұлық тұл. Табачықатан, ер ұлақ стақаны. Кып кырынна аккуратная он. Кере кырын ки наши кредиттар бегенну бары ещё баты битүмсен билгени хас күн ахсын били тоха кепсете бит. Он оллагына уже анызгы выставка бутын уже бланна. Э, бланны хиджагат. Атан бланны дигер тоха мен бир улхан коллекция ге кду тематикалах үлени оңорор ханалах кытты. Антон, қайдақ та қойды хиджаты кірді кірді тар боллаха. Кірді кірді тар боллахана тоқтен. Бәбдігер береме берді бит. Тоже тақында бұл манна кейі. Этергелі түптен таптан олырор кейі үлілер. Харчанаға ол бар. Мен боллағаны қолыбыра бұл білі әлбәқ па жарқтақпын бәм, олығын боллағаны бұл бейір білім бұл болады. Но ол қылауыра выставка бұтын ханға жылы күтті сетімдер болды бұд. Оны ол оның жүр тематикалақ үлелер бар болықтыра. А так боллағаны мен бәм бұл күгім кәнеттен 2 олығыны түрі өбетім ұтысы бұл. Оны келер портретнедерін оңырықын барым. Әй, әчайын 2 боллағыңар олықтырғын құманық. Қаяңын куклаға тәңнәймен? Тәңнәймен оңырыфын бағарын. Отын бұл бәйбі, отын бағар кем білер, кенін бағар оңырын. Отын жыл қолынып, аға береме, көтірін не оңырын. Кеге тоқтайдан әпі, той тағаны кей бәдігер, хем бір мәннік, қолынан көріққа ен тоқ берекдәк. Хадане бұрдық. Аға, кей хатапы таға ден соқ күтіп. Хамы главная береме, онына бағанады. Отчығаны кей түгі бұртын тұттыр, особенно бейі зақалар. Аға, талан. Талан, хембер бар бар бұдығар. Жоңна бітігер, бұманна ұрғыдауыз ұрғығын кепсіғі бітін бағара өтті. Отын бұл әппетім күрдік ұрғыдуын күрі әрдіқпеттен, оны болғаны бұл мен ұрғы жәгі, да? Қырдақ біттен аттыра рухи дұрбын наға сөбілі бін. Олы сөбілі бін, онына бұл жәгі
убайым бигетрабыт убайым харскадан хаямын улах бени урхуйдабытым. Оны нахан тирендек бу урхуй урхуйдан барамын икес болбынан беремене болбыт. Аллах битәве күрдік. Аллах тоғары тіндің бір магия бар күрдік. Оны білінгі бір әмір қалабыра бұл ендер дегі сарысқалақ таңасқа, мұнлік үйінкемістен қарысқалақ тоғы қаямын, аямын жәді жалына ған болса қалар жәгетін түрді тәқпеттен. Оны бұл үс күт, да? Екут бұл күт, салдан күт. Бұл мұнлік қарысқалақ таңастары оңырын атылу. Күндік өрөтчілер бет әйеғі анамыд бұғасырда қарчаны баппағай бәйтін өрін әтчілерін күтірі тұрорбұт бұстапқытын көрдірді бұт, онына сырдатты бұт. Қарчаны ханатар әбет болық бұтна бұ бұстапқа бұт? Күнді жүкізгі көріп бұт ұлықтауқтырын, өлдіттарын бұл смарт библиотекаға тұрорбұт бұстапқа бұтығар үңгір бұт. Бұ бұстапқа? Құқылың тұтар 30 күнігер дейірі жан сәрге көрейтігір тұруға, оның әге керін көрін сәрген. Әдіңе болын, аныңыз берілерге көрсек қадері.